Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-awr yawq. Nawqha naeq-aer jir bijawr-awr yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 13, yawnyir 18 nae 21 keuvni, Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq mirkhanq-aq, aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Aqgeu jeq-anr nae ngar ya ciqcaev haw-eu nga. Miqyaer-euq mirkhanq-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq yarkmr-anr saeqtaq-euq ghawqpav arnuiv-anr dur-eu mae. Arnuiv khoer arjir jirlar ghawr, arbawq bawqma pyeuflar-euq mae. Mqtav zaw-eu arjir deuq khawf, arbawq khoer-euq uqpyaq deuq-anr zawdawq ler hawr naqler-euq mae. Yeqsur tiqpov paq-aer-euq, Miqyaer-euq mirkhanq-aq, aqgeu jeq-anr par ciqcaev nya paq nga. Miqyaer-euq mirkhanq-aq, daeqtseq-anr dur-eu mae. Zaqmiqzaq tiq ghaq daeqtseq yur haw, caermeu smrpaeq-anr dawv mr haw, dawqtawvluf bi puq lar jir-euq mae laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Tsawrhaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, maqnar, yawmuiq yawshawr-euq Sanqpaq ma nae shar caw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir, maernmr cawqcawq deuq, yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, aqma Saqsaqnaq Kaqtawrlifkaf-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 34 jawr jav-eu lafkhoer nae, 30 jawr jawr nan dzeur nyiq nar ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, Lurkaf guirdeuv yawhuiq 13, yawnyir 18 nae 21 keuvni gui ghae-euq ma. Lawr, aqda dawq tiqpov paq-aer khof le siq le. Tiqkhof lafkhoer 34 jawr laer aer-eu, aqjox 34 jawr taef jav laer, 50 jawr dzaeqni jav laer, tiqdaq nav noeq tif-a ngeur ma. Aqda guvdawq dzeurlaf-euq smq nan oeq nan ngae, lawrlaf aer ma. Heu aqdui-aq, 34 jawr aer-eu teu-aq, aqgeu gar nae-euq sawr nae-euq aer-eu nga laer ngeur nar, Adventuv jawrnan maqur, Adventuv aryamq maqur, Christmas aryamq maqur, shaqzanq-eu aryamq maqur, Paska aryamq, dawqtawvluf heu oeq yamq aqdui aqsawr dov jir le. Adventuv, Christmas, shaqzanq-eu, Paska heu oeq yamq aqdui aqsawr dov jir nae, hawr taef-aer-euq aqdui-aq 34 jawr jav-eu gar sawr-eu le. Lawrlaf, teumirnae taqbanq ler, taqkaf ler. Aernae yawshawr shawr laer, yawmar mar laer, yawduq duq yawcir cir laer jir ni noeqtaq. Aqjeq dzeur mirnae 34 jawr taef-aer la laer, lawrlaf aqdui-aq tov maqbi noeq gharduq, yawmar mar laer yawduq duq laer aermawr naeq jeq pyeuf le. Mirnae aqdui tiqkhof lafkhoer duq tanq guiqlanq shar yamq ma, jir ler shawq-iq shawq, jir ler shawq-iq mae. Nyataf oeq jawr-eu nar maqpar jav. Nar, iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq teu jir ni aqdui-anr aqjeq maeqnaeq sawr naeq nya. Tiqkhof 2025 heukhof jir ler shawq-iq mae. Yawpoeq yawlawq jeq, guiqlanq baw-eu jeq, arpoeq baw-eu jeq, aqjeq povmawr taq le, aqjeq pov ya taq le, aqjeq pov uiq taq le, bi shar sawr-eu laer aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq luf-eu nmr. Aqjeq dzeur mirnae nga, haeq aqdui-aq lawrlaf nymq-mr, heujeq tsershuif dzaq nga, lawrlaf tsershuif dzaq nga, lawr tsershuif dzaq teu aqjeq nga, aqdui-aq tsershuif keuvle gharduq dzeurlaf-euq gaqlaq bala, tiqdaq nav oeq siq siq ni nae ka, tiqdaq nav ngaq siq siq nae ka, tiqdaq nav khof siq ka laer ka kar-euq. Aernaeq-euq teu aqdanr tafdanr ya ma lawrlaf. Aqdui-aq daema, daema nar nmr, aqdui-aq khof siq maqngeur nar shif siq, tiqdaq nav yaef siq keuvni awqni-euq ka deuq ka nga, lawrlaf ka deuq ka nga. Aernaeq aqdui tov ka-anr nae haeq nymq-mr yaq-anr aqdui-aq caer ya yaeq lar-eu, caer nan lar shaw. Teumirnae aqdui-aq daef-awr nae yaeq-awr nae-euq aqdui-aq tsershuif dzaq-eu gaq ghae luf-eu le. Lawr, aermawf-aq, aqdui-aq nae tiqjeq tiqpaq mr-eu ghawqshar-euq teu-aq, arsaq saqler laer yabaw-a. Arsaq saqler nae jawr tiqjawr, aqdui ha-anr laqkhaq caer lar-eu jeq, aqdui-aq nae ghawqdoer doer-euq poeq lawrlaf ghawqdoer danlarni, zakhof nga lor, pyeuflar nga lor, dzeuqlar nga lor, ya-euq nga lor laer, aqdui ghaq-anr bi noeqdov lar-eu jeq pyeuf le. Aqdui ni aqda saflar paw jeq jeq ni tov ya noeq ni. Teumirnae, 2025 tiq khof-eu uqduq tanqnymr shar-eu arkhof jir ler shawq-iq ma. Aqjeq yawpoeq yawlawq jeq, aqjeq guiqlanq baw-eu jeq, aqjeq gardanr coeq-eu jeq pov ya taq le laer-euq, iqnan aqdui ghaq-anr bi sharnoeq le. Tov bi sharnoeq nya paq-aer, Yeqsur Kiristu yawjeq majeq nyiq hmq nae aqdui ghaq-anr daefcaev-aer nae maeqnaeq sawr naeq taq le. Yawbae hmq nga taq laer ngar nar, aqdui Kiristu-euq zaqlanr laer pyeuflar-euq teu aqjeq gharduq la? Mq khoertav nuishawr paeq mirtsaq khoertav zirjir nae aqdui ghaq lawrlaf mq khoertav yale keuv gharduq laer noeqtmq nae aqdui ghaq daefluf le. Noeqtmq nae jir ni aqdui ghaq lawr, Yeqsur Kiristu-euq zanrdawq khofdawq nae maqtafler jeq nar, aqdui ghaq sheuq le, dzanq le, maqmr ni-euq aqdui ghaq caev yawq le. Yeqsur Kiristu-euq zanrdawq khofdawq nae tafler-eu jeq nga taq laer ngar nar, mrle sharle, lawr, mrle sharle laejae le, maqmr mawf ni-euq mr mawf paq-aer laejae le. Lawr, aqjeq jawr mirnae nga, mq khoertav ya keuvler gharduq le. Mirnae, mq khoertav teu aqjeq dur-eu nga laer Yeqsur Kiristu iqnan yawjeq majeq nyiq hmq nae ciqcaev taq ma. Yawbae hmq nga taq laer ngar nar, lawrlaf aqdui ghaq mq khoertav aqjeq dur-eu nga laer ngar nar, tsawrhaq tiq ghaq lawrlaf tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf daema duq ir-euq nga. Daema duq ir nae, lawr, daema duq duq dur duq nya laer heugar pyurpanq duq mawr le. Lawrlaf pyurpanq duq mawr le. Aernar pyurpanq-eu gar khoer-aq, arnavni poeq-eu nga laer ngar nar, aqyawf-euq irkanr kharjav dawqtawvluf mqdzir nae, yeur-eu khawfni-euq, lawrlaf, yeur nar khawfni-euq, irkanr dawqtawvluf mqdzae jir nae-euq, aqyawf irkanr navmaqtser, aqyawf mirtsaq navmaqtser parpoeq dzaeq nga siq. Mqdzae jir nae khoer yeur-euq khawfni-euq, aqjeq ya nga, nyiq hmq ya le. Mirtsaq paertsanr jir ni za, aernaeq-euq pyurpanq khoer jir ni za le. Teumirnae tiqjeq taef-aer yamq-eu nyiq jeq aqdui ghaq za le. Teumirnae, lawr, heugar daema mr-eu tsawrhaq-eu ghaq, daema duqluf-eu ghaq aqjeq janr nga. Haeqgar pyurpanq duq mawr-eu mirnae, pyurpanq teugar teu-aq, aqyawf nymr, aqyawf nymr jawrluf-eu mirtsaq navni maqtser poeqdzaeq mirnae, mqdzae jir nae, pyur yur nae aqgar aqyawf nae duq mawr-euq pyurpanq jav-eu mirtsaq paertsanr khoer gar khoer zeur lar-euq garkawv, lawrlaf Yeqsur Kiristu aermawf le. Aqjeq jawr mirnae nga, aqdui tsawrhaqzaq irkanr laer nar, irkanr maqbaw ni mqjawr mawf-eu teumirnae-euq, arnavni-euq caer mawr taq-iq aqdui irkanr laer nar, irkanr baw mawf-a. Aerkhawf ni aqnymr, nymr duq mawr-euq pyurpanq teugar teu-aq, irkanr khoer navmaqtser nyiq nar smq nar oeq nar poeqdzaeq le. Teumirnae aqyawf irkanr maqjav mawr taq-iq, mqdzaeq-aer nae mirtsaq paertsanr heu yeur shaw nar, mirtsaq jir ni ya, pyurpanq jir ni aqyawf yaduq geuf mirnae aqyawf gharduq-aq, dzeuqle-eu jeq, dzeuqlar-eu jeq, lawrlaf muiqlar-eu jeq myaq dzaeq mirnae, aqyawf irkanr aqyawf pawvlaer-euq mqdzaeq garkawv le. Khoerdurni, aqdui ghaq tiqdirma-aer, lawr, Miqyaer gaq le, mq khoertav lekeuv mawf le laer ngeur nar, mirtsaq khoertav, lawr, jav-eu teu mq khoertav naeq-aer maqpar nya. Aerkhawf ni-euq, aqdui ghaq mirtsaq khoertav jav-eu teu mq khoertav naeq-aer parnya-eu, parmawf-eu, parcoer-eu, parma laer noeqtsaev nuima aqdui ghaq yadov la. Tov maqdov lar le laer ngeur nar, aqdui ghaq lawrlaf yawqha irkanr caer yawni gha-eu gawr jawrjawr-euq haeq gar pyurshuir pyurpanq parduq mawr-awq ni-euq, aqdui ghaq aqjeq ghae taq-a. Ur, heugar ghaq pyurpanq deuq ngaq maqngeur beu laer, mirtsaq deuq ngaq maqngeur beu laer noeqnyoer-euq, aqdui ghaq tiqjeq-ir lawr, maqlaejae ni jir ni haeq teulof pyeuf nya, teulof maqya ghae le. Lawrlaf, aqdui ghaq mirtsaq khoertav jav-eu myawqganq mawr taq-iq, aqjeq mawr taq-iq, aqdui ghaq mq khoertav lekeuv gharduq byaer peuq paq-aer nuima ya jav. Aqdui ghaq lawrlaf, ciqpar par ghae nar jir ni, aqdui ghaq lawr ciqpar peuq nuima ya jav. Aqjeq jawr mirnae nga, mq khoertav, mirtsaq khoertav-euq daefzir navmaqtser, aqdui ghaq artanr aryar pov muiqdzaeq le sardzaeq le, nuima laqkhaq caer-eu jeq, lawr nuima nuisar of-eu jeq, aqdui ghaq nuima nuikhanr shirlar-eu jeq jav le, jav le laer iqnan Yeqsur Kiristu aermawf le. Teumirnae, nawmaf mirtsaq khoertav jav-eu myawqganq-anr nuima jawrkhar mar taqkeuv, mq khoertav yanya paq-aer laejae, mq khoertav zaluf laer ngeur nar, nawmaf mirtsaq khoertav jav deuq gardaq tiq hmq-ir mqpar geufmawf-a, geufmawf nuima mqpar jav laer Yeqsur Kiristu aermawf mawf-eu jeq pyeuf le. Aernar-euq, yawjeq majeq nyiq hmq tiq hmq, mq khoertav mqtav mirkhanq yawdur nga laer ngeur nar, daeqtseq-eu dur le laer aertaq, daeqtseq-eu dur-eu. Nar daeqtseq-eu aqjeq janr la, tsawrhaq ma tiq ghaq lawr aqyawf hawqmeu lafkhoer, hawqmeu, jeq aqdui-a, hawqmeu caermeu smrpaeq lafkhoer aqyawf-a nyaefkeuq nae lawr laq, caermeu smrpaeq lafkhoer nyaefkeuq nae tiqghaq jav nar, 3 paeq-eu gar khoer-aq, poqlar nae ghawqmyani aqdui-aq pyeuflar-euq le, nar aqdui-aq pyeuflar-euq le lawr. Khoer durni-euq lawr laf jeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni aqdui ha yawmuiq yawdzaq jeq, yawjeq majeq smr hmq nga le, yawjeq khawf tor le, yawqha nar nar baqdawq jir nyaer jeq nyiq hmq laer taef-aer-euq smr hmq le, nyartaf nyiq hmq tiq hmq nga taq laer ngeur nar, aqdui ha lawr laf ghawqpaf-euq arnuiv siqyoeq shaev garkawv le. Ghawqpaf-euq siqyoeq aer jeq-aq lawr laf, ghawqpaf siqyoeq aer huiq tiq-a, huiq tiq-a, lawr laf huiq tiq-a. Aerkhawf ni ghawqpaf siqyoeq navni maqtser, aqdui ha yapir-euq siqyoeq nga taq, arnuiv nga taq nar ngaeq nyir dzaeq jeq lawr laf. Aerkhawf ni aqdui ha yapir-euq arnuiv-eu gar khoer-aq, aqdui lawr Yeqsur daefle mirkhanq-anr maqjav mirnae, Yeqsur Kariqsur aqyawf ha mawr haw-euq arnuiv deuq lafkhoer nae, siqyoeq deuq lafkhoer nae harnyir dzaeq-eu-aq, ghawqpaf nga laer-euq aqyawf ha lawr laf heulof taef mawr haw mirnae jir ni ghawqpaf laer-euq daeqtsaev-euq paq lawr. Maqngeur nar jir ni aqdui ha yapir aer-eu teu-aq, nymq-mr taef maqngeur ni khoer nae sarkaq jir ni aqdui ha lawr zanrsanrkhof-anr banq-eu tiqjeq laer-euq tov sawr taq mirnae jir ni, Yeqsur Kariqsur-aq teulof zanrsanrkhof-anr banqler jeq-anr jeq-anr yurnaeq-euq yawjeq majeq laer maeq-eu sawr-eu aqyawf ha maqmr-euq jir ni pyeufnya taef-a. Teumirnae lawr siqyoeq lafkhoer nae lawr aqdui-aq lawr harnyir dzaeq laer maqngeur khawf ni-euq yawnyir-aq yawnyir ma lawr. Ghawqpaf-euq siqyoeq nae Yeqsur Kariqsur daeqcaev-euq ghawqpaf siqyoeq deuq gar taq aqdui-aq teulof jav ghae nar maqmawr lar. Aerkhawf ni-euq aqyawf ha arjir jir lar nae daefdov lar nar, ghawqpaf arnuiv-euq gar ga-ir nga laer aqdui ghaq-anr tiqnuiv tiqnuiv aer-euq aqdui ghaq-anr siqlar-eu jeq. Aernar ghawqpaf arbawq-eu huiqlar nar, arhuiq ni huiqlar nga laer ngeur nar, aqdui jaqlaer lafkhoer yawluf-eu jeqzaq deuq jir ni arjir deuq jir ni oe-awr nae, aqyawf ha banqle nya-eu garkawv aertaq le, ghawqnaq naqle nyani-euq huiqlar-euq garkawv, aqdui aqjawr gar daef-eu ghawqpaf nmr lawr laf teulof maqdaef nya. Aerkhawf ni-euq arjir jawrle nya, aqjeq jawrle nya nga laer ngeur nar, jawqjir jawv ghaq nmr yawr pyar mirnae lawr, ghawqpaf aqdui aqjawr gar daef-eu ghawqpaf arbawq-anr dur-eu gar nmr yawdawq nya. Aerni jir-eu arjir deuq-aq maqyawdawq nya paq, aqda guqdawq jir ni teunav nar nmr maqsiq nya nya. Aerkhawf ni jawqjir jawv ghaq yawr pyar laer nmr siqnya le. Lawr aqjeq mirnae jawqjir jawv ghaq nmr yawjeq yawdawq nya maqsiq. Aermawf-aq lawr, ghawqpaf tiq huiq taef nyani ni maqmawr nya nga laer-aq, aqyawf ha daeflar shaw nar, arbawq huiqlar nae lawr laf dui arjir jeqzaq tov-aer jir ni aqyawf ha ghawqnaq naqle nya, yawdawq le nya, banq tsov le nya garkawv yasiq nya le. Khoer durni lawr, aqsiqbaq daeqtseq 13 paeq-anr dawv ur nae nyaef keuq-eu nae poqlar-euq garkawv-ir jir ni, aermawf-aq, yawmuiq jeq maqkaq, yawdoer jeq maqkaq lawr, aqjeq ghae nya-a. Yawmuiq jeq nar jir yawmuiq jeq lof-aer myaqlar lanqlar-eu jav-eu lof-aer, yawdoer jeq nar jir yawdoer jeq aqdui ha maqmyaqlar mirnae-aer lawr laf, heulof-euq aqdui maqpoqlar mirnae-aer aqjeq aqjanr nga. Tiqpov taef-aer-euq lawr laf yurdzae le, maqngeur nar tiqpov taef-aer aqdui-aq tseuvdzae le, maqngeur nar tiqpov taef-aer aqdui-aq can yawq le laer teulof maqjanr le laer ngeur nar, yawdoer jeq jir ni-euq myaqlar-eu jeq jav le, lanqlar-eu jeq jav le. Aernae-euq yawmuiq jeq jir ni myaqlar-eu jeq jav le, lanqlar-eu jeq jav le. Aernar, yawmuiq jeq myaqlar lanqlar-eu-aq guiqlanq nga aer nga laer-aq, yawdoer jeq myaqlar lanqlar-eu teu-aq aqda guiqlanq nae maqsawr nya-eu beu. Teumirnae-euq haeq-eu gar Yeqsur Kariqsur daeqtseq laer zanqtaq teu-aq yawmuiq bawjir nae zanqtaq nmr. Aerkhawf ni aqdui-aq heugar maqngeur ni dzer-eu lawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer Yeqsur Kariqsur aqyawf kuirlaf deuq-anr aqjeq laer-euq maeqnaeq sawrnaeq taq laer ngeur nar, nawmaf Paqliqsaer deuq-euq daeqtseq-anr zandeq laer Yeqsur Kariqsur aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr haeq-eu teulof maeqnaeq taq le. Aqjeq janr mirnae nga lawr laf, aqjeq janr mirnae heulof aer-eu nga laer ngeur nar, aqmyan ni heugar nmr daeqtseq aer jeq-aq yawmuiq jeq aermawf maqngeur, yawdoer jeq aermawf le. Jeq janr mirnae nga, Paqliqsaer deuq-aq jaqmyawf maershuir aqda beu, jaqmyawf maershuir tsawrhaq beu, aqyawfmaf aqcawq bi hawmuiq paq-aer lafnyir bawjer taef-aer mrmuiq sharmuiq nae lafkhoer bawjer nar yawbuf yawhaw-aer-euq aqdui-aq javluf-eu lawqbymr murdur-a laer Yeqsur Kariqsur nae aer-eu gar yadaq taq. Teumirnae-euq aqdui-aq daeqtseq laer nar, lawr yawqjawr navluf nyiq jeq jav laer, yawmuiq jeq-anr aermawf jav lof-aer yawdoer jeq-anr aermawf jeq jir ni jav laer heujir ni binoeq taq mawf nya. Iqnan aqdui nae gui-euq daeqtseq deuq gar teu nga luf ngeur nar, yawmuiq jeq-anr aermawf nmr. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui-aq caermeu deuq gar teu lawr daeqtseq dawv ur nae poqlar shaw nar, aqdui puivjav jir ni yawawq le lawr laf. Maqngeur le laer ngeur nar daeqtseq maqdawv ur ni tursawv ni ghae nar aqdui-aq puiv nga laer-aq maqpuiv jav ni maqpuiv saf ni-euq jir ni aqdui-aq haeq teulof-euq jav nya le. Arlawq teumirnae heugar daeqtseq laer aer nga taq laer ngeur nar, iqnan aqdui-aq nae gui-euq jarni lafkhoer Yeqsur Kariqsur nae daeqtseq-anr yawjeq majeq dawq nae zmqtaq deuq gar teu-aq, yawmuiq jeq-anr aermawf le. Aqdui-aq yawmuiq jeq aqdui tirma javle laer ngeur nar, arhi taef mawf-eu taq, yawhuiq jeq deuq gar teu-aq, yawmuiq jeq deuq gar teu-aq, huiqlar, jeuqlar, lawrlaf lanqlar, myaqlar, lawrlaf myaqlar-eu jeq pyeufle. Teumirnae aermawf-eu jeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-eu lawrlaf smq kawv lafkhoer nae garkawv aqnyiq jeq taef le. Tiq nga taq laer ngeur nar, aqdui mqtav mirkhanq-anr aqdui tirma-aer aqdui aqpov mawrle laer ngeur nar, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq lor, aqdui ghaq lawrlaf, aqdui ghaq-euq yurdanq myawqganq lor, mirtsaq lor, irkanr lor, tiqjeq-ir aqdui ghaq nuikhanr maqdawq ni byaerdzae jir peuq-eu nae, aqdui ghaq mq khoertav-euq lawr zeur caev nya paq-aer, mq khoertav lekeuv nya paq-aer, yawqghaq laejae peuq-eu nuima javlar laer maeqnaeq-eu tiqjeq. Aernae-euq lawr, heujeq ghawqpav arnuiv saeq-awr nae aqdui ghaq lawrlaf daeqtseq deuq gar teu nga deuq nar aqyawf tiqgar dur ma. Aqdui ghaq-euq yawmuiq yawdzaq jeq-aq, yawcuir yawtuir taef nga ler-aq, aqdui tirma yawmuiq yawdzaq deuq gar teu lawrlaf tiqnan sar tiqnan lanqlar huiqlar le laer ngeur nar, aqsurghaq khawfni mawrnya, aqsurghaq khawfni-eu lawrlaf ghawqnav naqle nya-eu jeq pyeuflar laer teumirnae, lawrlaf teumirnae aqjeq aqjanr ta, aqdui ghaq yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, yawcuir arcuir cuir taef nga laer noeq-ir nae, lawrlaf aqdui ghaq maqmr laer-euq taqbyaerdzae. Yawmuiq jeq aer jeq-aq, heumya heumya taef mawr taq-iq, ghawqmyani mawr taq-iq, aqdui ghaq lawrlaf aqdui nae mr-euq nuima khoertav, nuima-anr taf-awr nae lawrlaf yawnyir nga ler-aq, yawmuiq teu aqjeq ghae lar la ngeur nar, tiqnan sar tiqnan, tiqnan sar tiqnan aqdui ghaq ya lanqlar-eu jeq beu, tiqnan sar tiqnan aqdui ghaq ya dzeuqlar-eu jeq, tiqnan sar tiqnan aqdui ghaq ya myaqlar-eu jeq pyeufle laer lawrlaf teumirnae, yawmuiq jeq mrle laer ngeur nar, ur tae mya tae jeq maqmr nya, mrnyaf maqnyae nya laer myaq tiqpav aqdui ghaq tov ngaeq-a tov dar ngaeq lawrlaf. Yawmuiq jeq aer jeq-aq, heumya mya taef mawr taq-iq, armyav myaq mawr taq-iq, guiqlanq yawdzanr-aq, aqdui ghaq nuima shawrle dawrle muiqle laer ngeur nar, yawqjawr navluf guiqlanq huiqlar huiqle. Aernae aqdui ghaq guiqlanq huiqluf-aer aqjeq ghae lar ta, jeuqlar-eu ovlar-eu, jeuqle ovle-eu myaqlar-eu garkawv aqdui ghaq ya jav le. Teumirnae yawdoer jeq-aq bi teq-awr nae yawmuiq jeq-aq tiqnan sar tiqnan bi myaqlar lawr laer, lawrlaf myaqlar paq jir ni laejae laer Yeqsur Kariqsuq aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawr naeq jeq pyeuf ma. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq yawq. Aqmeq.